Бу күннэргэ Саха автономията төрүллүбүт тэриллибитэ 100 сылыгар анаан итиэннэ Амма Холобуодата тэриллибитэ 370 сылыгар сөп түбэһиннэрэн Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо диэн нууччалыы тылынан суруллубут кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэҕэ 244 Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо киирэн үлэлэрэ, хамнастара үйэтитилиннэ. Кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Кинигэни өр сыл Амма нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытынан таһаарыылаахтык үлэлээбит Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын бэтэрээнэ, Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Людмила Васильева уонна Амма нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытынан үлэлээбит Любовь Боярская оҥорон таһаардылар. Идея вот этой книги появилась в 2017 году, после того, когда была завершена книга об Амге Слободе, летопись Амги Слободы. Но в том, тогда, в 2017 году, и финансовых, э, тогда финансов не хватало, да и э, материала было мало. Но эта идея вынашивалась. И я очень рада, что в 2020 году этого моя заветная мечта начала осуществляться. Когда в 2020 году я сказала об этом Михаилу Алексеевичу Артемьеву, главе Амгинского наслега, он поддержал меня. И эта работа началась. Работу делала не я одна. Это работа, работа коллектива всех, кто вошел в эту книгу. Очень помогали родственники тех, кто вошел в эту книгу. И очень большую помощь оказала тогда заместитель главы по социальным вопросам Любовь Афанасьевна Боярская. И вот в итоге через 2 года мы выдержим такую весомую книгу. Это книга о тех, кто жил, работал, творил для того, чтобы Амга цвела, процветала. Кинигэ Амма нэһилиэгин дьаһалтатын өйөбүлүнэн 300 ахсаанынан Дьокуускай куоракка Дани Алмаас компания типографиятыгар бэчээттэнэн күн сирин көрдө. Дьоро күн Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо саҥа кинигэлэри бэлэх тутан үөрдүлэр-көттүлэр. Ханнык баҕарар нэһилиэк буоллун, улуус буоллун, республика буоллун, дойду буоллун, кинини ким оҥороруй? Кинини дьон оҥорор буолабыт, киһи оҥорор буолаат да үлэһит киһи, туора кылаатын киллэрбит киһи. Ол иһин былааны бу биһиги бу холобуодабыт кинигэтэ бу маннык көрдөххө барытын биографиялар. Ол гынан баран киһи маннык аахтаҕына, кырдьык даҕаны бу кинигэни аахтаххына, бу дьону кытта дьону көрөн аттыгар сылдьар киһини, кини хайдах тугу үлэлээн ааспытын, ол онно бу холобуодабыт историята, хайдыыта, хас биирдии норуот хаһаайыстыбатын араас эйгэтигэр бу нэһилиэкпит хайдах хайдан кэлбитэ барытар ол ырылыччы көстө сылдьар. Ол иһин онто мин интэриэһи ылыаҕа дии саныыбын бу кинигэ. Уоннаттан 244 нэһилиэкпит бу бочуоттаах гражданиннара бу кинигэ кирдилэр. Бу курдук кинигэ дьон-сэргэ сэҥээриитин ылан хас биирдии ыалга остуол кинигэтэ буолара саарбахтаммат. Үтүө саҕалааһын инникитин да салҕанан Аммабыт нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторун туһунан кэпсии туруоҕа. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.